Dagiti sarita ni Lola Angela. Bueno ubing, agulima kan agtal na kayon. Tairugi tayon, ti sarsarita tayo napaulwan. Ti sakripisyo ni Marites. Managayat nga asawa kan ina ni Marites ubing. Malaksid anasingpet, responsable pay daytoy asilaw ti pagtaengan. Arapaap ti tunggal lalaki nga agbalin akatakunay na itibiyag. Ngamdak sanggasat, tanakiro ti panagbiag ni Marites iti sidong ti asawa na ani Armando. Nauyong mamartek ken agkabil ni Armando. Kang runaan iti amin. Sadot pay daytoy. Iti maysa nga aldaw ken Ay na Marites, adda manen limitem iti aglawlaw ti kanigid amatam. Kinabil na kamanan ni Armando. Wan nga rod, Lori. Ay, nagawan kit din nga asikan ka ni Armando. Anya pa'y laang ti sapulan na kan kaya. Nakasingsingpet ka. Responsable kan man nakaawat nga asawa. Diyak man amukan kwa na. Oh, sa dino ti papanam ita. Kasi ti sigud inak makitsenda. Yan anay ko day ti pakitsenda nga inyawat ni Armando. Na yan. Nakakaasi ka mat Marites. Ngamin ni Armando tinakiasawaam. Irresponsable ni Armando ken nalaing pay nga agbarte. Napanan jay inama. napan nakitsenda tatang. Di mat ko damkan kwa na gumatang iti kayat mo asidaan. Iso na panin nakitsenda. Itay pala rimuar. Aging gaita awan palag. Buisit jay inama. Tatang, saan kayo kumamat nga agsao iti kasta kaninanang? Hoy! Karay na! Di naklabda na. Sikat ti pagpapasok makitam. Kasta kayo mat nga minakanayon kat. Tunggal na barta kayo. Komporme lang. Anay ko! Yung ulam! Natangkan kami ti ulam! Anya kamutan, Armando. Apay nga yung kinabil mo ti anak ta. Ano yung ti bibiyang mo ay si ka Marites, ha? Saan ka kadi pala ang akontento mang kabkabil kanyak? Apay anas kan nga iraman mo pa'y akabilan ti anak ta. Labid ka talaga! Aray, Koston! Masiga kanyak! Di na ko man kabilan! Gusto nanang, saan ka nga agsangit? Ay, ayak lang amin ti bagik, anak ko. Nauyong unay ti amam. Naimbag ko man o siya klatan ti kabkabilan na, ngamiraman na kapay. Kabalak nga ibturan no siya klata ko man ti ulpitan na. Basta saan na kan nga iraman. Ngamiraman na kapayan akabilan. Dagitiyawanan ba'y nakabalay ka? Woo! Ay! Na! Di na ba'y lagit mapukaw iti biyagaw? Tapno agnakam da? Awan ti sir-serbila! Wen! Nasaysayaan ba yung pumanaw kayon? Tapno agulima ka kayon! Kayat mun amapukaw dagiti aginam. Ano na dyan? Kaslad na nagsawa. Hoy! Asino ka? Agdumog ka. Tapno makita na Armando. Agdumog? Ha? Ay, anya klase ka, Barswa? Ay, apa yan, nagbasit ka? May saak nga ansisit. Anya? Ansisit! Napukaw ang tipot na. Anya tinapasamakan ko na, Marites.
Jack amo Mario. Basta ito'y sapsapulat, tadi mo't la sumangputan. Nakitak mo tan iti dadya lugar. Nalabit ang nalaos ti bartek na. Unay lakit din ni Armando. Agyaman nakititulong mo Mario. No di nak tinulungan. Jack ko manayawid ni Armando. Awan na nyaman na Marites. Inak mo tan, tanay. Rabiin. O sige, agyaman nakmanan. Ay na, no siyak lati inam. Dinaybay akon ti amam anaturog iti kanag. Tauray no naustelan. Nana Lori, Ngamjak man amo. Tanalaos ti panangilala ni nanang mo kini tatang mo. amaklat ta day jay, nga oray kas kasano, Nana. Sa bagay matkit di Ay, no anyaman ti maitulong ko kada kayo, ibagamlaang kanyak Saan ka nga agbabain? Agyaman Nana. Talaga nasingpat kayo. Awan anyaman na, balasang ko. Basta makatulong kada kayong agina, ipaay ko. Ngamin, maasyanak at talaga kada kayo nga agina. Nagmaditi na itagtagainap ko iti Rabi, Marites. Ha? Anya dayta? Ay, awan. Ika nakiti kwarta. Anya kumangay ti itad ko kan ka. Awan ti kwarta. Anyang awan. Ikanak kunak niya. Anay ko, tibuok ko. Anay ko. Ikanak iti kwarta, wano kalbuang ka, ha? Awan ti kwarta. Awan. Awang gayam, Ikang kangarli iti pagnak, ma'am! Atoy Nanang, alaam day toy. Nangalami ti dayta a kwarta, anak ko. Nakitang danak, kat day ta tinatgadak. Anya? Anak ko, ang mga numaapektaran ti panagadal mo. Saan Nanang, di kayag danag. Anak, Di nakpagdanagan, kabaulak. ay, una yan. Imbes ko mga ipamaysam lang ti atensyon mo iti panagadal mo. Gamsaan, taisam sa merampay ti agtrabaho. Kasapulan, tapno saan ka nakakaasim at itiraramidan ni tatang. Anak, Kabaulan ka mat atulungan Nanang. Iso atumulong Talaga anak karo ni Armando. Apay, Lori. Kasano? Kat ultimo kanugayam ti matmat gadan ita ti anak da. Alaan na pa'y nga iinom. Anya? Day ta ti agpayso, Mario. Iso ang maasyanak kadagiti agina. Unay mat ni Armando. Di nga tamasyan, aya ka nagiti aginana. Ay na, talaga nga awan asi ni Armando. Day ta ti agpayso, Mario. Kat mamati asaanin nga agbaliw pa'y ni Armando. Nanang, apay ang kasta ka matan. Kimutong kan. anak ko, Masakit ka di Nanang. kinapudno na. Kagap-gapok lang iti doktor. Inaramat ko tinaudi a kwarta nga intad mo kanyak. Apay Nanang. Adda na dagsan sakit ko. Anya? Kasta ti ko na ti doktor ang nagpakitaak. Katsaka mo, numalasat ko pa iti sakit, akimpot kanya. Bumangon ka dita, si Marites. Tingka manggad. Armando, saan ko kabalan ti bagik? Anyasan mo akabalan? Bumangon ka dita ko. Na! Anay ko, hindi na ko magutadan. Kasya na. Sak ati kasamdang nga. Hala, tingka manggad. Saan ko kabalan ti bagik, Armando? Anya di mo kabalan? Ingka manggad. Tano saan? Makaraman ka kanyak. Ala! Agtignikan! Mario, amom ka din. Tiyan niya. Impanda ni Marites ija ospital. Apay ngay. Kasano, kat nakaro ka nun ti sakit na. Ngam pinilit pa'y laang ni Armando amanggad. Anya? Day tati agpayso. Iso anakarkaron sa trigger ti sakit na. Hoy! Da kayo nga gina! Sa dino ti ayan nyo, ha?
Napaingawan man lati sumungbat kanya ka? Marites! Mapasakitan pa ita sa Ma'am Armando. Ha? Nagpakita ka manan. Siga abas sita perswa. Ulan, tapno bagakan ka. Apag babawiyam itinakana. Tikas tanga aramidam. Anya? Awanan ni nanang, tatang. Anya ka din day tangay bagbagam. Natayan tinak, kat gapuday takan ka. Tawan serbim nga ama. Anya? Awanan tinakakaasi nga inak. Awanan. Armando, anya day ito nagtubo ang mula dito ayan tinakaita naman day di Marites nga asawam. Ha? Kita ni, nagadupay tibunga na, kat nakalablab basit. Ni. Huwag nagpaiso. Italaan nakakita iti kasta amula. Makan nga ta tibunga na. Diyan mo. Kinunak meten. Italaan nakakita iti kasta amula. Nakalablab baga tibunga na. Kasla ti kinalabaga ti kudil day di Marites. Kalpasan akabilam idi si bibiyag pay. Ha? Anya nga taday taamula. Anya ti pakainaigan na iti day di Marites nga asawam. Tatang, nagimas ti raman ti linutok. Alina ukak iti bunga ti mula. Ang nagtubo iti nakaitanuman day dinanang. Anak ko. Oh, ne, agsangit ka magtan, tatang. Gaputa. Malagip ko day dinam. Tatang, Panagkunak dayto iti bagbaga idi ti basit aparaswa nagpakita kanyak. anya ti kayat mo asawan, tatang. At da nagpakita kanyak idi abasit aparaswa. Ket kuna na pagbabaw yak itinakana tinagalas nga aramid ko kada kayo nga agina. Ha? Ket ita, tadda timula nga agbunga itinakaita naman day di inam. Adda na makonsensya ak. Gapo itinagalas nga aramid ko idi. Amok anak ko. Timula nagtubo itinakaita naman day di inam. Timang ipalagip iti kinaulpit ko idi. Isog nga babawi ak itay tinakana. Amok analada hunti amin. Nagbabawi man ni Armando iti nakana. Awanen tinaramidan na ubing. Gapo taawanen day dinasingpet kan responsable nga asawa na. Katkas bakalaglagi panda iti day di Marites, pinanaganan da nga rod ti agbunga amula iti kamatis. May sa klase ti bunga, ano ilaok iti mailuto asidaan, kat mangted iti nanam, kan sustansya akasapulan ti bagi tayo. Bueno ubing, ditan tinagipusan, ti sarsarita tayo, nga insurat ni Ferdinand Feria. Iti direksyon ni Mary Jane Castro. Musika kan computer recording technician, Mark Molag. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center, iti DZWD 540. Kanda ito'y nga istasyon. Sakbay nga agsisina tayo ubing, kayat kuman nga ipalagip, dagiti kanayon nga ibilbilin ko kada kayo. Agsingsingpet kan agnaknakman kayo, aggagat kan agtulnog kayo. Saan kayo nga agsadsadot? Saan kayo nga agsuksukir? Saan kayo nga agwalwalwal?
No ibaon da kayo, agtungpal kayo kumaadagos, kat no anawaan da kayo met, iti saan anasaya at nga aramidan nyo, may salaeng tisao. Mangpanunot kayo kadagiti nasaya at apambanag, makatulong kadagiti padayo nga ubing. Saan kayo nga agiinnasing? Saan kayo nga agpipin na sakit? No ay ayam laeng. Asaan kayo nga agaapa, wano agririri. Agpipin na sinsya kayo. Takasta ti olidan ti maysa nga ubing. Dayawan nyo dagiti nataengan ken naganak kada kayo. Saan kayo nga agsisinaor? Ken saan kayo nga agalala, iti saan nyo ako kwa. Ala ubing, daytay kanayon ko nga ibilbilin kada kayo. Diyo liwayan ti kanayon, ako mararag ken ni Apo Dios. Alakastan, nainbag nga oras yo amin.